Hello guys, welcome back to another video. Tunia hi kaga reaction nong hi pon na. Jan hi Jiribam a thilsoh chungchang a hi neokhat kaga sei nom in, chi video hi ana veu, ga veu tiuvin na, chi ban lai asei hi, ana ga veu tiuvin ipi asei ham, ahilou le ipi kibol ham ti chu, chilai video a hi ina vet uva, ina sei ding u hin tin na. Chuban le, ka channel a hi athah nia le lungset in, like, share, subscribe nei bol pi un lang, chi sanga hoijo phajo khan bol kit theina ding in, nin tosot jing peh ding u ni kiti ve ahi jong le, tuin sei tam talouvin, thumakai, i sei tam jong le, min ave nom ji pon ahi chun, sei tam talouvin tuin, video chu, a in hal pet uva, Meitei pasal pa chu ni pi pi sei ham ti chu khan le doh li tan te o. Ahi jong le tun na pan tau te guys. Ha! Hai rin me. Mi pu thu roi yo, hat kanu ayo ka. Hat kanu ayo, hat kanu ayo. Mi pu thu roi yo, hat kanu ayo. Mi pu thu roi, mi pu thu roi. Oi tau. Mi pu thu roi ba, hat kanu ba, hat kanu ba. Pu thu roi, hat kanu. Achi hat pa ya roi, hat pa ya roi, pu thu roi ba, cha silo. Sa thu mi le, ke ka ngoi dai, ka ken ka. Sa thu a khoi, che chen hat pa me, na ma. Ha. Ha. Hat pa ya roi sir. Sa ha lage, ha lage. Hat kanu, hat kanu. Mera ba, tau kanu tu ba. Ai, hat ke, hat ke. Chilai a Meitei pan asei na hin na. In hala che uva chun, Jairona in hala che uva chun, vangset um ten, i sopiu, khat na dinga i nu hin tin, khat na dinga i u hin tin, khat na dinga i piu hin tin, ama chu, in hal nauva chun Meitei hon athat den tauvin na. Lai Meitei pan asei na hin, ipi asei ham nati le. Tabang thil hi bol hih un, that hih un, numei nu chu tha ngai poi. Hitan hung podoh, hung podoh uvin, podoh uvin lang che taute, i bol diu, i bol chai tauvin. Mi, ama chu that hih un, imacha lo ngai poi tia hi, ama, khat pa hin asei hin ahi jong le, ama hin, ajeh chu thil pha di jong hin tin, numei hi tha lou a hita ahi nga hi, lhadoh di thil, aloi apa hi anu nom pon na, aloi apa hin. Ama hon eiman uva chu i numei ho itabang uva abol uvam. I numei ho itabang uva atha uvam. Chu nagel doh lou ham, ipi dinga nangin, hitabang thu, aloi te hi nom lou ahi na. Ajeh chu ama hin ahinga koi teitei ding, ahinga dalha ding. I bol di jouse bol chai tan chedoh taute ti hin na. Athupi pen a kasei nom chu. Ama, Meitei te hung hi, henge, abon uva ase soh di pouve. Meitei te lah a apha hung um in, agilou hung um e. Ama hi gasei ding kasei phat na hung poi, ama hin, numei hi tha lou ding, numei hi gal a kimat le tha lou ding ti ama lungtup hi ni jong le. Aloi apa hin, i numei ho ama hon jong athau thil ipi dinga ahinga i koi diu ham ti hi, ti a ama, aloi te hin, ana that thotho uvin na. Chu kasei nom na chu imacha dang hi poi na. Jan hi chun, Jairon langa hi firing ana um in, firing um nam jong vangset um ten, i sopiu khat ana bei kit tan numei khat. Ama hung hi, atibu bukim talou hi tan na hi chu, tibukim sela kimu be le pha din, tibukim lou a imu hi tan ama hung ahal liu hilou le, ipi pi ham khat, abol hi tan na. Hijeh chun pon ana um in, i nam sung hi le pon ana um in, lainat ana um in ajeh chu, tabang, chan geiya hi, eiho hi, i gam hi eibol tauva, eihon thangtom ji het nailou u, chuban le pon a ji jong het nai pi uvin na. Lung, i ga gel leu chu pon a jong jan hi a chun, ahile, reinforcement ho hi, ache uvin reinforcement ho ache nauva ama ho hi, imacha bol theina nei tou ajeh chu, akichai nung sanga lhun ta jiu chun ama nung bol thei toh thei nei tapouvin na. Ache nung nunga hi Meitei ho hi, ana ban chedoh gam tauvin in hal jouse hal chai tauvin, chuban le, numei, eiho lang khat vang hi ana mu lem ta ma, hung hi jana sangpen eipe uvin, ama hung hi, gal a, Meitei ten, athana chunga hi, eiho hi ga kiti le, hitabang uva hi min, ithat iman tauva, eiho hi kitoh thei nai pouvin igel a le, lungset set jong imun, chuban le lhaset set jong umin. Min Meitei ten kichepna changa inei uva, eiho tuchan a hi, pangkhom theilou ahiloule, thakhat thei a um thei lou bou hi datmo um hitan na. Eiho hi ipi ti lom lom hiu ham jong kahe tapouvin. Ahijongle tua pat a hin kidemto, kiseisetto, ahiloule khat in bolkhelna chunga kidem dem tapou tin, khat in abolkhelna chunga kidem dem tapou tin, ajeh chu kidem di hi tapouvin na eiho hi. Tua igal u hi, ikidem laisen uva ikithutuh lou diu. Ikithutuh na pankhom angaiyin, chuban le pankhom dinga chu, kilungset ngaiyin na eiho hi ikilungset pouvin, eiho kol le pai ibang jeng tauvin. Hijeh chun, tua pat a hin kingailutna lang jong hi kiha bol u tiuvin, kilungsetna lang jong, kilungsetna lang pang jong kiha ikhat un tin, ajeh chu eiho hi, ga kisei le kol ho banga khu, tulai deh deh hi, kol ho banga lungset lou hep hep u tin, ajeh chu ikingailut lou uva le imacha hilou ding, ipankhom jing uva le nikhat le igal u jong hi jona cha ihung chan kei diu, jona ponlam hin dop tei ding uvin kinem pumin pangkhom jing utin, lamkai thu nel pou tin, lamkai jao u tiuvin, chuban le lamkai ho loi chapang ho, loi chapang ho lunghol u tiuvin, lung kihol tua le ima jouse hi apha na. Kaga seinom pen chu, achaina dinga kaseinom pen chu, tua pat a hin lungkhat thangkhat in pangkhom u tiuve, kidemto kiseiset bol tapou te ti chu, achaina dinga kahin sei in tin, kasei khel jong tampi um ding, mihem hina, kasei khai kiti jongle, isei khel um tei ji hin na, hichun, kasei khel um a le lungset tah in lam mipi nei ngaidam u lang, kasei khel, kasei val um le nei ngaidam ding kiti me, hijongle tunia ding video kaga bol thei ji chan chu hitan tin, ahijongle nabon in nadam cheh tan tin, hat jing u lang mano jing u te o guys.